Bad Bunny lo peta. Un tío que canta bostezando. Claro. Un tío que está... muy temprano. ¿Canta bostezando? Canta así. Muy temprano. Porque cuando eres joven tienes mucho sueño, hombre. Bueno. ¿Qué podemos hacer para, no sé, tía, suavizar esa sensación? Es que ahora solo puedo pensar en Bad Bunny despertándose. No. Nadie lo ha visto, ¿no? Como, buenos días, y se va por el pasillo.